Shalom. Ya, meri selamat pagi hari minggu ngagai bala kitai. Ya, awakka ya Apai kitai di serega meri ke tiap iku kitai pengelikun, pemaik enggau pengaga di dalam Jesus Kristus. Haleluya. Ya ke pagi tu Roh Kudus ngiring kitai ngagai jaku iya. Kitai muka ngagai Injil Saint John bagi tiga kitai meda baris ke 14 ngagai 21. Ya aku macha. Baka Moses ke nuatka ular temaga di menua puang, baka nya mega Anak Mensia deka dituatka, ngambika barang sapa arapka iya bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Apai kitai di serega balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Apai di serega ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Haleluya. Ya. Nyadi pagi tu pekara ti deka ditekanka aku iya nya ba John bagi tiga baris 16 nya. Tu uhh siti ayat ti Chukup iya nama ke orang popular. Jarang kitai orang Kristian enda nemu ayat tu. Iya Apai kitai di serega balat rindu ke dunya. Nya uhh nya alai iya meri, nya alai iya ngirum tauka meri anak tunggal iya. Ngambika genap iku orang ke arapka iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan. Bisi tiga jaku ti patut diperetika kitai amat ba ba genteran tu, ba pemandang tu. Iya taja kitai pen ulih ngeripit ayat tu nibuh muka Bup Kudus. Iya nya tiga iti pekara ti patut ditemu kitai keterubah nya pengerindu. Apai kitai disega rindu. Nyadi siti agi patut ditemu kitai mega leka jaku enda mati. Enda mati lalu siti agi pengidup ti meruan. Nyadi ti kitai orang Kristian patut nemu tiga iti leka jaku tu enggau nyemetak. Awakka kitai nemu uhh pengandal ti bisi di dalam Jesus Kristus ti disediaka Iya ngagai kitai ti nerima Iya nyadika Tuhan, nyadika pengelepas enggau penebus kitai. Keterubah, Apai kitai di serega balat rindu. Nama reti rindu ditu? Dunya tu mayuh macham pengerindu. Ti jaku asal dalam Bup Kudus bisi empat macham pengerindu. Pengerindu ti keterubah dikumbai dalam jaku Greek eros. Eros nyadi tu tau disebut kitai cinta berahi. Tau cinta berahi, cinta darah muda. Eros. Kati cinta entara indu enggau lelaki. Tu pengerindu ti paling baruh. Pengerindu ti endur mensia udah ngambi ulih ba pangan diri. Eros tu tadi. Udah nya pengerindu ti tinggi agi dikumbai orang storge. Enti kitai Apai indai bisi anak, keni pengerindu kitai ke anak? Lain ne pia. Pengerindu kitai ke anak, kitai nganu, kitai ngerara, kitai macham meh. Tang tuju kitai awak iya nyadi orang ti menyana, ti ngelantangka ati apai indai, ti nyadi berekat ngagai ruang bilik. Nya tuju dalam kitai rindu, dalam kitai berkorban, kitai nganu, kitai ngerara. Tu patut ditemu kita ke anak mit ha. Kita ke nembiak. Pengerindu apai indai ke kita. Kita mungkin enda faham, enda mereti ke pengerindu tu. Tang enti kita udah bisi anak dudi ila nya baru kita nemu reti pengerindu tu. Pengerindu siti agi dikumbai orang filio. Filio tu tadi nyema ke jaku kitai belaki bebini. Mula-mula cinta berahi ne pia. Nama kira mandi enda basah. Tidur tak tidak lena. Tang udah kitai bisi anak nyumur nya tuai nya baka kami tu nadai berahi agi. Bini laki nya geng pangan ne pia. Pangan kitai besulu kin kitu. Nyadi kadang-kadang ba peringkat kita nembiak pun kita bisi geng ne. Pengerindu kita ke geng tu ke meri value kawan-kawan. Kawan ti salah ko Bup Kudus tau mai kitai ngagai pengerusak. Nyadi pengerindu ti beketu meda meda geng kitai beketu beketu ga kitai. Nyadi tu mega nama nya pengerindu kitai ke kawan. Kawan diri sama sama hobi nyema ke jaku sama minat. Kita bisi pengerindu ke diri empu. Pengerindu jamming jamming bala kita. Pengerindu futsal futsal bala geng nya aja pengerindu kita. Nyadi tu mega siti pengerindu ti nanggam kita. Nyadi pengerindu ti paling ti pengabis tinggi pengerindu ti berkorban, pengerindu ti enda ka ngambi ulih iya nya disebut agape. Nyadi jaku ti dalam uhh John bagi 3 ayat 16 tadi agape. Tu tau dipeda kitai ba 1 Korin iya bagi 13 baris 4 ngagai 8 pasal pengerindu agape. Pengerindu liat ati nelap enda ngitung penyalah enda uhh enda nama ku ra pengerindu enti orang putih love never fails. Pengerindu ti beketu enda nemu uhh abis enda nemu badu. Laban iya agape pengerindu ti enda ngambi ulih pengerindu ti ka berkorban. Pengerindu ti deka meri ukai ti deka nerima aja-aja. Pengerindu ti deka meri. Tu pengerindu ti nadai nadai kepapas. Nadai kepapas. Liat ati tan dalam semua penguji kitai enda mikir diri empu tang kitai lebih mikir orang bukai kitai berkorban rela berkorban ngagai orang kelebih agi diri sebilik diri melaki bini baka baka Jesus berkorban nyawa awak ke nyelamatka kitai tu pengerindu agape iya rela mati laban iya balat rindu ke kitai. Siti agi pekara ti deka di temu ti deka Roh Kudus temu kitai iya nya enda mati. Apai di serega balat rindu ke dunya barang sapa ti arap ke iya enda mati. Ba enda mati meh kitai tu neh pia. Idup belama iya gayu baka batu ku jaku orang tuai. Uhh gayu baka batu. Jeman siti dia jeman enda uhh nama bekeni ku reti mayuh uhh kitai enda mereti ka reti ti ku Tuhan ditu enda mati. Mensia ada dua kali. Maka kitai nemu ne pia. Tang lebuh uhh Bup Kudus madah kitai pun mati dua kali. Kitai ti ada dua kali mati dua kali. Enti kitai agi baby agi nembiak dalam Tuhan kitai enda ulih meretika uhh kitai ti mati dua kali. Indah ada dua kali pun nyema ke jaku Nicodemus. Nicodemus tu tadi ukai chalang-chalang iya pengajar pengajar agama orang Israel. Tang lebuh Jesus madah ngagai iya, Nikodemus, nuan enda tau enda ada dua kali. Nikodemus tu tadi pelajar tinggi dalam agama enti dalam jaku kitai Iban tegenung iya baka empelekung mabuk ambuh ngetu baka puyu mabuk keruh. Bungau pala. Tu tau dipeda kitai ba John bagi 3 baris 3 ngagai 4. Iya berunding, Kati ku tama ngagai perut indai aku agi? Indai nya mati, aku tu nya tuai kati ka ada baru. Tu runding mensia. Chara mensia berunding. Tang Jesus madah ngagai Nikodemus, Nuan enda ulih tama Perintah serega enti nuan enda diadaka ulih Roh Kudus. Diadaka baru. Baka ni kitai tu adaka baru? Lebuh kitai nerima Jesus nyadika Tuhan, nyadika Pengelepas, nyadika Penebus kitai, kitai diadaka baru. Tang mayuh kitai enda mereti mati dua kali. Lebuh kitai madah ngagai orang mati dua kali nyangka aku uhh gerija pun baka Nicodemus tegenung baka melekung mabuk ambuh ngetu baka puyu mabuk keruh ku jaku lama kitai Iban. Lebuh kitai madah ke utai tu di dalam gerija sekali pun laban jangka aku jarang orang ngajar kitai mati dua kali. Ada dua kali semadi nya disebut ba John bagi tiga ti diterangka Jesus ngagai Nicodemus. Ya. Nyadi kitai patut nemu pemati ti keterubah pemati tubuh. Ya tu disebut kitai ba pemungkal bagi uhh tiga baris 19 lebuh Tuhan madah Adam ti udah kena tinggang hukum dosa. Nuan enda tau enda gawa bepeluh nerusu tubuh datai ke nuan ti tanah pulai ke tanah. Tubuh kitai tu tadi direrak, ramu ti tanah pulai ke tanah, ramu ti roh ti pengidup pulai ngagai Tuhan ti penatai iya. Semengat kitai disempamaka tinduk dalam debu tanah tu ti deka angkat ba penatai Jesus ti kedua kali. Iya nyadi. Pemati ti keterubah, pemati ketegal kaul kitai enggau Adam. Pemati iya nya laban kitai digaga ari tanah. Jaku Tuhan ba Masmur 90 baris 10 madah, kitai enda gayu ari 70 taun. Tu nama pukul rata pengidup kitai. Enti kitai chuai enggau pengidup enda datai 70 ga kitai. Ti kitai enda nama nya enda bijak dalam pengidup nyangka 70 pun enda datai. Tang ti kitai bijak ti kitai nyaga pengerai nyaga pengelikun kitai ulih idup Tuhan madah 80, 90, 100 ketegal berekat iya ketegal kitai ti uhh likun ngintu pengidup diri. Tu patut ditemu kitai. Nyadi pemati ti keterubah enda ngira kitai arap tauka enda, kitai tetap mati. Ka iya pengarap kitai ulih nginsit ke bukit, kitai ulih ngereja pengawa ajih sekali pun, tang mati ti keterubah tetap ninggang kitai, tubuh kitai da tanah deka pulai ke tanah. Udah nya aba enti kitai meda ba uhh Rome bagi enam baris empat ngagai 11. Ngenang kitai ti dibaptisa, kitai mati, kitai dikubur enggau Jesus. Tu patut ditemu kitai lebuh kitai nerima Jesus, kitai besaum pemati enggau Iya, kitai besaum pengangkat enggau Iya, tu pemati ti keterubah. Nya kebuah iya nekanka mega ba Luke bagi semilan baris ke 23, San regang kita tiap-tiap hari. Nama iya? San regang reti nya mati. Ngematika. Pengingin penenguk ti enda dikerinduka Tuhan. Ti ti enda sesuai enggau firman Tuhan, pengingin kitai, penenguk kitai, pengidup kitai tauka dosa. Pengidup ti mai bedosa kitai dikuburka enggau Jesus, diregangka sama enggau Jesus tu meh pemati kitai ti keterubah. Nyema ke jaku ba Galatia bagi dua baris ke 20. Kita tau macha. Galatia bagi dua baris ke 20. Nya alai ukai aku ke idup, tang Kristus ke idup dalam aku, lalu pengidup aku dalam tubuh aku nya pengidup ulih pengarap aku ke Anak Apai ke udah rinduka aku lalu udah nyerahka diri ketegal aku. Lebuh kitai pemati kitai ti keterubah ku iya tu tadi ukai kitai agi idup, Kristus ti idup dalam kitai. Tu reti iya, Kristus ti idup dalam kitai. Jaku iya nyadika tenggau lalau kitai, jaku iya ti roh meri pengidup ngagai kitai. Nyadi kitai ti uhh dikemudika dagin udah diregang udah mati, kitai ngesan regang tiap hari kitai ngeregang. Kedagingan kitai awakka kitai ulih. nitihka Kristus. Nyadi, tu pemati ti keterubah. Eh, pemati ti kedua ba kitai ti nerima Jesus, iya nya ukai ukai aku agi idup munyi ku Rasul Paul tadi tauka ku Jesus, san regang kita tiap-tiap hari reti kitai ngeregang diri empu, kitai ngematika diri empu, pengingin diri empu, penenguk diri empu, pengidup diri empu tang pengidup Kristus ti uhh dipeda ti nyata dalam ulah, dalam pendiau enggau dalam jaku ti disebut kitai. Pemati ti keterubah enggau pemati ti kedua munyi ku aku tadi ti keterubah kitai tanah pulai ke tanah, pemati ti kedua lebuh kitai ngeregang pengingin enggau penunga kitai. Di atas regang lalu ukai kitai agi idup tang Kristus ti idup dalam kitai. Tang ba orang ti enda arap pemati ti kedua tu peda kitai ba pemandang bagi 20 garis 6 ngagai 14. Sida dibuai ngagai danau api. Danau api tu pemati ti kedua. Pemati ti kedua. Nya kan kitai tau meda uhh pemandang bagi 21 baris ke-8. Ya, pemandang 21 baris ke-8. Tang orang ke penakut, ke aum jua, ke ngereja penyai, ke pemunuh, ke bambai, ke bemanang, ke nyembah engkeramba, enggau semua orang ke bula, endur alai sida nya danau api enggau merirang, nya pemati ti kedua. Tu enti orang enda nerima Jesus Kristus nyadika pengelepas enggau penebus, sida dibuai ngagai danau api, danau api tu meh pemati ti kedua. Nyadi kitai tadi enda mati reti nya kitai enda kena pedis pemati ti kedua. Tu patut ditemu. Kitai enda kena uhh tinggang pemati ti kedua. Kitai ti arapka Jesus Kristus udah ngelimpas udah ngelimpas uhh pemati ngagai pengidup, ku Rasul John ba John bagi lima baris ke 24 tu iya. Nyadi kitai lebuh Jesus datai ti kedua kali tubuh kitai di dipendap agi kubur angkat idup baru enggau tubuh ti baru enggau ti enda nemu mati agi. Udah nya kitai meda order iya penatai Jesus kedua kali udah nya bechara di kerusi putih. Tau dipeda kitai ba pemandang 20 baris ke 11 ngagai 14 nyema ke jaku lalu dia meh orang ti nadai nama dalam bup pengidup dibuai ngagai danau api. Kitai nadai peluang dibuai laban kitai enda ngadap kerusi putih. Kitai enda kena chara. Kitai udah ditebus. Kitai udah ditebus. Kitai udah angkat. Angkat perintah seribu taun baru bechara. Nyadi pengidup ti meruan ngagai kitai Iban. Apai di serega balat rindu ke dunya iya meri anak tunggal iya barang sapa ti arap iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Nama pengidup ti meruan? Pengidup ti meruan belama lama iya ku selalu enggau kitai Iban. Pengidup ti meruan yang belama lama iya. Nyadi bisi uhh pekara ti patut ditemu kitai pemendar ti patut ditemu kitai tentang jaku belama lama iya. Ni pengelama belama lama iya. Tu patut ditemu. Nyadi dunya tu tadi meretika uhh dunya tu baka dua iti pekara ti betumpu menalan. Nemu utai betumpu menalan? Bisi ujan, bisi panas, uhh bisi malam, bisi tawas. Ti tu. Nyadi bisi dunya sementara, bisi dunya kekal. Dua iti dunya aja. Chara mensia meretika dunya. Tu tadi uhh endang chara dunya kelebih agi orang Greek uhh kelebih agi Plato ahli falsafah ti uhh ngajar cosmic dualism. Cosmic dualism reti nya dua iti kuasa ti betumpu menalan. Bisi jai, bisi manah, bisi idup, bisi mati. Tauka nya bisi upah, bisi ukum, bisi sitan, bisi Tuhan, bisi serega, bisi neraka. Utai ti betumpu-betumpu. Lalu dua iti kuasa tu tadi kurang lebih sama kuasa iya. Enti baka ke bibat tu disebut kitai belah rutan tu. Nemu belah rutan? Enda tentu telah ke pangan. Tuhan pun enda telah ke sitan. Tu teologi dunya. Teologi dunya. Nyadi nyangka mula-mula kitai nemu Tuhan, nyangka kitai ngembuan runding ti beketu. Tang lebuh kitai mansang besai tuai, kitai meda ngagai jaku asal, kitai meda ngagai atur Tuhan, dia tadi nama tu tadi uhh cosmic dualism utai ti betumpu mendalam tu tadi enda betul. Uhh ukai baka nya Tuhan nadai kala betumpu menalan enggau sitan. Sitan tu kelalu mit ti dibandingka enggau Tuhan. Enti enti uhh enti Tuhan tu tadi disebamaka kitai baka tasik China Selatan, sitan mit agi ari setitik ai. Ni nyeka betumpu menalan. Dunya ngasaika Tuhan hilang kawalan ngagai dunya ti digaga ditempa. Mayuh teologi ngajar Tuhan ngaga utai manah tang udah nya Sitan, Sitan pemelikat ti sempurna, udah nya iya malik diri enda sempurna nya hal iya. Tuhan ngaga iya sempurna, iya ngaga diri jai nya ukai hal Tuhan. Teologi ke diatu. Nyadi dia Sitan nya tadi uji ka ngerebut kuasa Tuhan. Lalu belaban ne seduai iya berebut ke semengat mensia. Belah rutan, ukai belah rutan. Ke bendar tu Sitan menang nitihka teologi dunya. Mayuh ni orang Kristian di dunya tu. Ari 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 nyuka 8 bilion mensia, Kristian ka 3 bilion aja. Reti nya 40% aja enggi Tuhan ti dunya kiamat sehari tu. 60% enggi Sitan. Enti baka bepilih di Johor tu, Sitan menang lah pia. Tu teologi dunya. Nyadi lebuh kitai mansik jaku Tuhan dia kitai meda jaku ti disebut disalinka Apai di serega balat rindu ke dunya barang sapa ti arap ke anak mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Tang enti kitai meda jaku asal jaku Greek ditu tadi disalin ari jaku Ahionos. Indah dalam Bup Kudus atauka ari Bible pun ti kitai meda Weymouth Testament, Everyone who trusts in him may not perish but may have life of the ages. Young's Literal, Who is believing in him may not perish but may have life age during. Concordant Literal, Who is believing in him shall not be perishing but may be having life aionian. Ages. Reti nya enti aku nyalin ke iya, barang sapa ti arap enda mati tang deka bulih pengidup ba zaman ti deka datai. Ba zaman ti deka datai dia ti tepeda ke zaman ti deka datai zaman nama zaman seribu taun ne pia. Senutuk zaman seribu taun udah dunya tu digulung ila ba Jesus Kristus datai ti kedua kali alam nyata digulung inya kitai merintah enggau iya dalam perintah seribu taun tu zaman seribu taun. Udah zaman seribu taun baru bechara. Dunya bechara dichara tang kitai masuk ngagai kumbai sida uhh serega baru dunya baru. Tu mega siti zaman. Zaman seribu taun, zaman serega baru, zaman dunya baru tu peda kitai ba pemandang bagi 21 baris ke satu. Baris kedua udah nya zaman uhh serega baru dunya baru, dunya baru Jerusalem baru. Tu siti agi zaman ga. Ti kitai meda agi zaman. Nyadi. Enti kitai meda ba Pemandang 22 baris kelima nyema ke jaku. Pemandang 22 baris kelima. Malam nadai agi lalu sida enda begunaka lampu tauka penampak matahari laban Apai di serega empu deka nyadi penampak sida lalu sida deka merintah belama-lama iya. Nyadi Young's Literal madah they will reign to the ages of the ages. Utai nama dalam jaku asal Darby mega Bible Darby kemaya literal pun nerang ti sama. They shall reign to the ages of the ages. Sida ka merintah nyentuk ka zaman ke semua zaman. Salin ti tepat ne. Nyentuk ka zaman ke semua zaman. Nyadi ba Korin bagi kitai tau meda Korin bagi satu baris 15 20 uhh 23 ngagai 28 nya kitai tau macha tu. 1 Korin 15 baris ke 23 ngagai 28. Tang genap iku deka diangkatka begintir-gintir, keterubah Kristus ke buah bungas lalu lebuh Kristus datai baru nya baru bala nembiak Kristus. Udah nya baru pengujung. Udah nya baru pengujung. Then the ends will come. The ends nama pengujung. Pengujung nama tu? Pengujung ruang enggau masa, pengujung selatan enggau utara, pengujung jam enggau maya, pengujung uhh zaman. Udah tu udah pengujung zaman nya baru nadai agi zaman. Nya baru nadai agi uhh ruang enggau masa agi. Nya baru disebut alam kekal, eternity. Nyadi kitai macha ke ujung agi udah nya baru pengujung datai lebuh Kristus nyerahka perintah ngagai Apai. Lebuh iya udah ngerusak semua pemerintah enggau kuasa, iya nyerahka perintah ngagai Apai. Reti, dunya ti udah ditebus Jesus, dunya ti chukup sempurna. Apai tu mah dunya ti udah diselamatka aku, ti udah ditebus, ti udah dilepaska aku. Ha, aku nyerahka iya ngagai nuan. Jesus dianjung nyadi Juruselamat dunya nya. Nyadi iya ditu ba kemuncak zaman. Ba kemuncak zaman Jesus nyerahka perintah ngagai Apai. Dunya ti chukup sempurna, dunya ti nadai cacat cela agi. Dunya ti uhh udah amat ditebus, udah dilepaska enggau chukup sempurna. Diserahka ngagai Apai, dunya Apai nyadi semua dalam semua. God will be all in all. Tu baru alam kekal. Eternity. Tu baru belama-lama iya. Nadai agi ruang, nadai agi masa, nadai agi selatan, nadai agi tara, enda utara, nadai agi jam, nadai agi maya. Jesus tu pun, Jesus tu ujung. Tang sagi agi dalam Jesus ti pun enggau ujung dia agi bisi jam enggau maya, selatan enggau utara. Tang lebuh iya datai di ujung, nya baru uhh kitai masuk ngagai alam kekal. Reti nya jaku. Barang sapa ti arap ke anak mati tang bulih pengidup ti meruan belama-lama iya tepat agi disalin deka bulih pengidup ba zaman ti deka datai. Lebuh pengujung zaman, Jesus nyerahka dunya ti chukup sempurna ngagai Apai, nya baru kitai tama ngagai alam kekal dia tadi. Apai nyadi semua dalam semua, jaku Tuhan madah dia baru mulia iya menuhka tiap sukut pengidup kitai baka ai ti menuhka tasik. Pengidup kitai tu tadi dipenuh Roh Kudus mengalir ukai darah agi dalam tubuh kitai sempurna semina tubuh tu aja layak idup di dalam alam kekal lalu Apai nyadi semua dalam semua. Nyadi baka nya ku atur Tuhan tang uhh enti kitai agi baru dalam Tuhan kitai enda tepeda ku utai tu enti kitai agi agi uhh baby Kristian ku orang laban Bup Kudus endang disalin. nyadika tusu aja ukai ke pemakai keras tu patut ditemu kitai. Bup Kudus disalin teologi doktrin sigi tusu. Nyadi aku tertarik enggau saksi siku bishop. Sikop Bishop Spilby Spong, Bishop of Durham. Lebuh ti diinterview iya madah uhh gerija ku iya semina ngajar born again. Nama kebuah kitai semina ngajar born again? Awak ke hari nya mengkang baby mengkang makai tusu. Awak ke nyamai dikontrol. Enti anak kitai udah besai tuai tusah ka kontrol. Beri tusu aja aja reti doktrin endang sigi diasuh nyadi tusu. Kitai enda mansang. Kitai enda ulih besai tuai dalam penemu kitai pasal Jesus Kristus ti Tuhan ti pengelepas ti penebus kitai. Penemu kitai setakat. Doktrin enggau teologi ti tusu ti diberi iya kelebih agi ngagai gerija. Nyadi tu saksi siku bishop. Kitai tau enti kitai da bisi nama nya uhh bisi dalam uhh nama tu tadi dalam internet bisi kitai meda enti kitai klik Bishop Billy Spang. Why Church Invented Hell. Ku iya awak ke tu nyadi indai guru. Orang mit nyamai dikemeli ne pia. Anak agi mit kelia mancha-mancha padah ke indai abau. Metu ke tudah mancha. Indai guru mumok ke. Lebuh kitai besai tuai bula indai. Tang tang nama tuju iya ka nyebut tu nya. Kitai kelalu manchal. Kitai kelalu manchal. Lebuh kitai besai tuai dini bisi indai abau agi ne. Tang tu semua apai indai ngena jaku tu mega ngena ngontrol kitai. Nyadi filosofi agama sigi bekenyang. Agama nyadi siti filosofi awakka ngontrol rayat, ngontrol kitai tu. Manah ga tuju awak kitai enda manchal. Awak kitai enda enda uhh bisi penangi tang da dalam uhh ngereja penyai tang taja pia enti kitai ka nemu dalam agi kitai patut makai tusu kitai meda ngagai jaku asal jaku asal pemandang asal. Nyadi awak ka jaku Tuhan ke pagi tu enchabar kitai awak kitai tau mansang besai tuai dalam penemu dalam runding sereta mega dalam ulah enggau pendiau perangai kitai. Anang kitai munyi ku Rasul Paul baka agi nyadi anak mit dipangka ka gelumbang ajar ti enda manah ajar ti enda betul baka apung balu anyut kili anyut kulu ku iya tang awak kitai nemu. Reti awak enti kitai nemu kitai mesti ka besai tuai dalam pengarap dalam penemu kelebih agi. Pasal Jesus Kristus ti Tuhan ti pengelepas enggau penebus kitai. Haleluya, puji Tuhan.